Ya, oke coy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel Nadis Bison, channel motovlog alay paling family friendly di dunia. Nyawa. Ini berhubung ini ya coy. Berhubung barusan gue ngonten ya, SD card error, anjir banget sumpah. Jadi hari ini kita mau ini aja ya, iseng-iseng gitu kan ya, tes pure sound knalpot mobil. Knalpot mobil ori Purbalingga kita pasang ke Friction Oil ya. Oke, untuk videonya kita langsung cek aja ya, cekidot. Oke coy, berhubung karena ini apa namanya lubang yang ke leherannya itu ternyata pipanya sama coy, tuh kan, anjir sama. Jadi nanti dipegangin aja ya sama ini temen gue nanti ya. Kita coba pure sound gak pakai knalpot dulu ya coy, oke? Oke, masih kita pakai dulu. Oke, kita coba ini cuy, coba nggak pakai silencer ya. Kita tes. Kompak aja nggak? Mantap anjir. Gue gak berani kupir sumpah cuy. Ini di mana tetangga anjir. Oke. Oke, kita coba ya pakai knalpot mobil itu ya. Ini udah terpasang tapi nggak pakai klem coy, pakainya tangan lah. Sumpah karena ini besarnya itu sini sama sini itu sama coy. Coba. Kesel kayak. Oke. Coba kita setelah ya, kickstarter ya. Pure sound anjay. HP kau? Udah dulu ya cuy ya, ini sorenya udah sore cuy, takut dimarahin warga anjir. Ya begitulah ya, tes pure sound knalpot mobil di Yamaha Friction Oil 150 bergaya-gaya agak jamet gitulah ya. Mungkin thanks for watching and happy enjoy coy.